إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou azordi, inshallah, ser frer, ser, nou gout enn tipe lor seki nou koumanse konsernan Bani Israil dan Souratul Baqara, lor bann istwar. Nou amenn enn rapel, pa lakoz zis dat la, et cetera, non, lwin de la, me parfwa, ena kiksoz zot sanze avek letan, me ofe, krwayans la, problem la, li res parey li. Li res parey. Kone kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, "Ya ayyuhalladhina amanu", o bann ki ena iman, "innamal khamru", sertennman, tou bann kiksoz ki fer zot lespri ale, literalman, kan ou get li dan Koran tradiksion, ou trouv li divin. Me ofet, lemo khamr, derive di khammara yukhammiru, ki vedir anvlope. Lakoz sa, enn, sa ki nou gete lontan, bann ser mete apel sa bourka, an arab, sa ki nou apel khimar. Kifer? Parski enn sel kout li mete, li anvlop tou avek li. Nou apel sa khimar. Kifer? Khammara yukhammiru, li anvlop tou enn sel kout. Donk, lemo khamr, li pa vinn direkteman, on dirait, divin, me tou kiksoz ki fer lespri enn dimoun vwayaz, li perdi kontrol lor li, li blok lespri la. Se pou sa kouma nou dir, demin ou pou al rode, kouma dir, gandia, ou pou al rode, kouma dir, kot Subutex pa gagn drwa, be zame ou pou gagne. Zame ou pou gagne. Si ti mansionn sa, ariv enn lepok, inn fini, ha, ena nouvo aster. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala amenn enn mo ki ou trouv tou par lor la rant ladan. Answit, li dir, "Wal maysiru." Al maysir, se bann jeu du hasard. Pi nou, aster la, nou pe trouv, ena Tot Lepep, ena loto, ena lotri ver, ena konbien jeu du hasard. Azordi, nou pe trouv sa la. Be si Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa lepok la, finn dir sa haram, ki ou krwar pa ti ena sa lepok la? Fodre ti ena li. Fodre ti ena li pou ki li finn et interdi dan Koran, pou ki sa kontign, lalwa la kontigne lor umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziska lafin di tan. Donk, li ase kler. Pa ti apel li loto lontan. Pa ti apel li Tot Lepep. Me selman, linn sanze, linn vini, wi, non? Noumem nou, dan nou lepok, lontan nou ti konn zis bookmaker. Kot ou ti konn Stephen Hills? Kot ou ti konn sa? Ti enn kiksoz, imazine. Lontan kan ou tann kikenn zwe foutbol, ou konn zis li pe pran boul, li pe ale. Azordi, kan pe dir ou li zwe foutbol, ou bizin dimande lakel, sa ki zwe ar lame la oubien ar lipie la? Parski ar lame la, li al ekrir skor, li vini la, li. Bet365 la, li. Ou mem ou bizin dimande ar ki linn al zwe la. Donk, letan nou gete, sistem la sanze. Me aksion la, sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer haram, li reste li, wi, non? Li reste. Dan sak lepok, dan sak letan, pou ena li dan diferan fason. Pou ena li dan diferan fason. Lor ki nou pe vini, ser frer, ser, se sa kiksoz ki apel malsans. Sa kiksoz ki nou apel malsans. Kone la nou pe koze la, mwa imam, mwa mwazinn, mwa moutawalli masjid, mwa ki fer mo sink namaz par zour, konbien parmi nou ankor krwar dan malsans? Konbien krwar ladan la? Konbien parmi nou ankor krwar lor koinsidans? E enn koinsidans, zordi mo'nn zwenn ar twa. Ser frer, ser, nou dir bien, pa lakoz 1er avril ki nou pe koz lor la direkteman la, hein, me selman vreman kan inn ariv sa, e lor aksion sertin frer, nou fer enn ti rapel lor la. Parski sa kiksoz ki apel malsans, ki apel kouinsidans, ki apel gete ki nom ou pou donn li, ariv enn moman, at the end of the day, ou poz ou mem kestion, be Allah ki fer li alor? Allah ki deside li? Nou koumanse par nou dir, ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize dan masjid, enn personn rantre, enn personn rantre, personn pa konn li. Dan long hadith, nou pas lor la rapidman, personn pa konn li. Li vinn kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Vedir, Leprofet konn li. E li osi, li konn Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Ladan, li demann li, "Ya Muhammad, fa akhbirni anil iman." O Muhammad, fer mwa kone se kwa iman. Vedir, de la, li amenn sis pilie de iman. To krwar dan Allah, dan bann anz, dan bann liv, dan bann profet, dan zour Qiyama, e to ena krwayans dan destin, ki li swa bon oubien move. Li redir sa. Premie, li'nn dir krwayans dan Allah. Answit, leres, li'nn zis e, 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 e. Vedir, li'nn atas li ar premie la. Me alafin, li redir li, "Wa tu'mina bil qadri khayrihi wa sharrih." E to ena krwayans dan destin, ki li swa bon oubien move. To amenn to krwayans ladan alor. Destin, se enn kiksoz ki, ser frer, ser, si ou pou rant afon, li pou enn kiksoz ki demann vreman enn dimoun li asize avek li, avek enn dimoun ki'nn aprann sa, li explik li dan lamwinn detay. Li pa vini donn li enn bout, li dir li, "Non, inshallah, to pou konpran lezot bout la." Non. Parski li tro sansib. Li tro sansib. Apartir de la, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li, vedir li se Jibril alayhi salam, konsernan pilie de Lislam, nou kone sis pilie, e siziem la se kwa? Nou bizin ena krwayans dan destin. Donk destin la, nou sinplifie li dan enn fason, se kwa? Se ki Allah subhanahu wa ta'ala pou fer bann kiksoz ariv lor nou, ki li swa bon oubien move. Twa, antan enn selwi ki ena iman, lor twa pou to soumet sa ki Allah deside pou twa. To soumet a sa. Apartir de la, ser frer, ser, nou get dan lavi. Dan lavi arive, sirtou nou insan, sa ki apel problem, sa ki apel malad, sa ki apel difikilte, nou pa kontan sa, de baz sa. Be kan sa ariv twa, kan sa inn pas lor mwa, zame mo poz kestion, be kifer inn ariv mwa sa? Kifer, kifer? Ser frer, ser, lasel repons ki mo bizin kone dan mo bout lalang, se ki Allah finn oule sa ariv mwa. Enn pwin, se tou. Pena nanye ki nou deside, ki nou oule ki ariv nou, exsepte for lapermision, fodre Allah oule. "Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu Rabbul Alamin." To pa oule nanye, twa insan, exsepte sa ki li Allah li oule. Fodre Allah oule. Si mo'nn resi konpran sa par lord Allah, ou kone ki mo'nn konpran? Mo'nn konpran kwa? Mo'nn konpran, mo'nn gagn gou, gou, gou. Kone tou kiksoz ena enn gou sa. Mo'nn gagn gou iman. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Dhaqat halawatil iman." Li finn gagn gou iman. Kisannla, kisannla? Selwi ki kone kiksoz ki'nn rat li, zame ti pou vinn pou li, e kiksoz ki'nn vinn pou li, zame ti pou rat li. Sa dimoun la li'nn gagn gou iman. Kiksoz ki'nn rat li, zame ti pou vinn pou li. E kiksoz ki'nn vinn pou li, zame ti pou rat li. La, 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 nou pe koze la. Sa traka ki ou ena dan ou latet la, la. Sa det ki ou ena la, la. Sa difikilte ki ou pe fer fas la, la. Sa problem ki'nn gagne la, dan travay la. Ou ti fer enn lot travay, azordi ou ti gagn sa problem la. Ou ti fer enn lot aksion, ou ti pou ena mem kantite det azordi. Ou ti pran kantite prekosion, sa malad ki ou ena azordi la, ou ti pou gagn li, ha? Ou ti pou gagn li, ou. Ou la zis pou fer zefor. Me selman rezilta la, kisannla ki desid sa? Allah ki desid sa. Allah ki desid sa. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe amenn nou pou konpran. Li tro sansib. Ser frer ser, ki ofet li vinn dan nou krwayans, sa ki nou apel dan nou aqida, dan nou iman. Mo bizin konpran ki pena okenn ditor ki tous mwa, pa lakoz okenn lalinn, pa lakoz okenn figir ki mo'nn gete, pa lakoz sipa zordi ki mo'nn, non, Allah ki nou les sa. Allah ki nou les sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer ser, li ti ena enn garson, apel Ibrahim, dan Madina. Apre konbien tan, alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala donn li enn garson. Parski si nou gete, dan Makka, tou so bann garson finn fini mor, dan tipti mem. Li vinn dan Madina, li gagn garson. E ayat Koran ki dir, "Ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum", Muhammad li pa papa personn parmi zot bann misie. Vedir li pa pou ena desandan garson. Sa ayat la pankor desann, parski sa ayat la trouv dan soura Al-Ahzab. E Al-Ahzab, soura la finn desann lor 6em Hijri. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan Madina, li gagn garson. Kontan. Aster li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, swivan kiltir bann Arab, kan zot gagn enn zanfan, ki zot fer avek li? Zot met li grandi lor dezer. E sa, ser frer ser, nou deza atir latansion lor la ki fer lafason ki ou grandi enn zanfan, li fer enn lefe lor sa zanfan la. Lakoz sa apel li tarbiya. Allah pa'nn donn nou zanfan pou grandi, me li'nn donn nou zanfan pou fer so tarbiya. Pou grandi, zanfan la pou grandi li. To pran li, to kit lor sinion, apre 10 an to vini, si li gagn so manze, bwar, li pa'nn mor. Li'nn grandi, wi, non? Li'nn grandi. To pran li, to kit li makabe. Li gagn so manze, bwar, dan 10 an to vini, li pou grandi, wi, non? Li pou grandi. Allah pa'nn dir twa grandi zanfan. Allah inn dir nou fer tarbiya nou zanfan, donn li sa bon formasion la. Kone ki fer? Kan enn zanfan grandi lor dezer avek lanatir, ki li trouve? Li trouv soley, li trouv lalinn, li trouv zetwal. Li trouv dezer, li trouv tanpet, li trouv tou bann kiksoz natirel. Donk, lerla sa amenn andan li, e get sa, be soley la, kisannla ki'nn kre sa? Be kisannla ki kontrol sa, hein? Sa amenn zanfan la pou reflesi la. Be mwa, mo zanfan ankor enn tigit, so bibron koumadir enn tablet. Sitan, on va dire tou sofistike. La 5 an, mo zanfan ena portab. Wi, li fos, me selman li pe grandi avek, nou zanfan grandi avek lateknolozi, non? Laz 10 an, mo zanfan ena laptop, pou pa dir laz 5 an, li ti deza ena enn. Be letan mo zanfan pe grandi dan sa fason la, ki pou interes li? Konn kisannla ki alaryer lakreasion oubien alaryer de sa bann teknolozi ki mo ena la? Kisannla ki'nn invant sa? Kisannla finn amenn tou sa bann teknolozi la? Sa ki li pou interese. Parski depi tipti, li pe trouv tou elektronik devan li. Li pe temwagn tou zanfan la. Parski li dan so la, kouma li plore, enn kiksoz sone dan mo lasam laba. Mo gagn drwa ena li, hein? Pa ve dir mo pa gagn drwa la. Me selman, eski mo pe grandi mo zanfan dan enn fason ki fer li konpran, tousala, Allah ki'nn met sa dan latet insan, insan inn amenn sa ler la. Sa bout la, mo, zame mo resi dir mo zanfan selman. Sa bout la, zame mo resi dir mo zanfan. Donk, swivan kiltir bann Arab, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li, le mesaze d'Allah, li pran so garson, li kit lor dezer. Ser frer ser, toulezour, li al get so zanfan. Ziska ki enn zour, kan li'nn ale, Ibrahim ti malad. So garson malad. Li kontign les li lor dezer selman. Me selman sa zour la, toule apre Magrib, li al get so garson. Sa montre nou enn papa, enn papa. Pourtan, li se kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me enn mama, enn papa anver so zanfan, ser frer ser, sa zame ou pou konpran sa. Sa zame ou pou konpran sa. Zanfan la, enn dernie move zanfan, pa rate ou dir sa divan so mama selman. Pa rate ou dir sa divan so mama. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ale vini, ale vini, Ziska finn ariv enn bo zour kan li pe ale, li trouv zot tou deor. Vedir kot so garson ti pe reste, li trouv zot tou deor. So larm koule. Fini kone so garson inn mor. Fini kone so garson inn mor. Efektivman, kouma li ale, bann la dir li so garson inn mor. Ki pou fer? Li pran li, touzour mem enn zanfan, li donn li so rousal, met dan kafann, fer so namaz janaza, anter li. Kone ki sa so zanfan inn mor la? Pa minis, pa depite, pa prezidan, nanye la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li pa kone enn zanfan kan mor anba daz, pena pinision, li pa kone. Malgre sa, li plore selman. Malgre sa, li plore. Donk, plore kan enn kikenn ki pros avek ou kit ou, se pa enn mankman dan ou iman, sa. Se pa enn mankman dan ou iman. Ena dimoun, on dire mem so, mo pa plore, ok, inn ariv so ler. To ekout enn terib la. Li pe rod montre, on dire so iman, ou konpran la. Pre pou eklate, mo met li monte tou la li. Parski mo pa plore, sa pena lefe lor mwa. To va dir garson. Meyer selwi ki finn ena iman, krwayans dan Allah ek tou sa ki li finn amene, so garson mor, li plore. Dan sa moman la, ser frer, ser, ena enn leklips. Dan sa moman la. Letan garson la inn mor, ena enn leklips. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot. Parski bann la, atansion, zot fer sa liezon la, la. Anplas li dir zot, soley, lalinn, se de aya min ayatillah, de sign Allah. Soley ek lalinn, parmi bann sign Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, zot pa zwenn, vedir pa ariv leklips, ki li swa liner oubien soler, li dir zot pa zwenn exsepte par lapermision d'Allah. Zot pa ariv lor lavi kikenn oubien lor lamor kikenn. Get sa. Toutswit li dir sa so bann konpagnon. Kifer pou personn parmi zot pa atas lamor garson Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avek leklips. Azordi, konbien parmi nou atas bann evennman lor enn zanfan kan li pran nesans? Sa enn zanfan leklips sa. Bann gran parmi nou pou kone sa. Si enn zanfan pran nesans, pa ena enn bout koupe avek li la, sa enn zanfan leklips sa. Alor, ki vedir sa? Konbien parmi nou, kan ariv maryaz, ayo, li pe tom dan lalinn Muharram. Ki to problem ek lalinn Muharram, twa? Ki diferans ena ant twa ek sa Indien la ki pou al get Panchang, li pou gete sipa lalinn li krwaze, lerla pou fixe dat maryaz? Twa, dan li pe pran prekosion mem la, li. Swadizan li pou bat nika la kan? Lanwit vandredi, letan gete li bat sa lanwit samdi. Kone konbien dimoun inn tom koumsa? Ki zour li fer nika? Vandredi swar. Be vandredi swar la, ki lanwit sa? Lanwit samdi. Dan li pe veye mem la, li, hein? Linn vey lalinn, linn bliye vey lanwit selman. Enn kikenn ki rod fer enn aksion lanwit de vandredi, se lanwit ki zedi pou vinn vandredi ki li fer sa. E non pa vandredi pou vinn samdi. Vandredi pou vinn samdi, se lanwit samdi sa. Me lot kote laba, nou vey kwa? Nou pe vey lalinn, dan lalinn Rajab, dan lalinn Muharram, dan lalinn Safar. Ki to problem ar lalinn la? Azordi, sa ki'nn ariv nou, ser frer. Dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li ti dan enn lot fason. Li'nn vini azordi, pa lakoz le 1er avril azordi, me selman lapersepsion, sa ki apel siperstision, inn vinn dan nou krwayans, nou pe krwar enn kiksoz sinp sa. Nou pe krwar li enn kiksoz leze ki, ofet, li pe vinn parmi bann aksion ki kapav amenn dimoun ver shirk. Ser frer, ser, nou kontigne. Parmi bann kiksoz ki amenn nou, kan nou pe dir lasiperstision, ki vedir sa? Vedir nou dir lakoz tel kiksoz inn ariv tel kiksoz. Lakoz tel evennman inn ariv mwa tel kiksoz. Ou sir sa? Be Allah inn aret deside aster. Allah, kan li finn amenn so desizion, vedir li met posibilite alor. Li inn aret deside aster, twa ki pou deside la. Kifer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, letan enn zour li pe adres avek so bann konpagnon, kan li pe fer zot konn konsernan 70 000 dimoun ki pou rant dan Jannah san rann kont, san pas par okenn pinision, e dan lot hadis, li avek sak dimoun ena ankor 70 000. Letan bann sahaba finn tann sa, ena finn dir bann premie ki finn anbras Lislam, bann premie ki finn fer hijra, bann premie, zot pe dir enn ta bann posibilite ki ena. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan tann zot pe koze, li net sorti, li vinn avek zot, li dir zot, "هم الذين لا يسترقون ولا يتطيرون ولا يكتوون وعلى ربهم يتوكلون." Sa tou. Sa tou. Enn dimoun ena sa kalite la dan li, inshallah, li parmi 70 000 la. Premie, li dir, "هم الذين لا يسترقون." Enn verb dan langaz arab, kan li koumans par alif sin, vedir li fer enn demann de sa kiksoz la. Saqiya, yasqi, vedir vide. Istisqa, vedir demann pou vide. Lakoz sa nou apel namaz la salatul istisqa. Ghafara yaghfiru, vedir pardone. Istighfar, vedir mo demann pou pardonn mwa. Yastarqoun, ruqya, vedir lir, servi ayat Quran oubien hadith. Istirqa, se mo demann enn kikenn pou lir lor mwa. E sa, ou kone, dernieman la, on dire, li pran enn tigit lanpler. Vedir ki enn kikenn pa bien, li a gete, lir enn tigit lor mwa. Ou peye tou la, hein? Ou peye tou la. Wi. Eski ou kone ki ou pe sorti dan sa group la, la? Parski imam sab li, wi, alhamdulillah, li fer so zefor, li pou lir lor ou li. Me selman kisannla ki dan dout, kisannla ki dan problem la? Ou, kisannla ki pou pli pros avek Allah kan dan problem? Li, li fek fini ek zanfan, li fek fini manz enn bon briani, li donn nou randevou 9 er, li pe bwar Pepsi, li pe vini pe souy labous, wi, ki'nn ariv ou, ale vini mo lir. Ou pe trouve kouma li ale koumsa la? Ser frer, ser, li pa interdi pou enn kikenn lir lor enn lot. Li pa interdi, inposib pou nou dir sa. Parski dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, aksion finn pase. Me selman ou ki ena iman, ou pa konn lir soura Fatiha? Ou pa konn lir soura Ikhlas? Ou pa konn lir soura Falaq? Ou pa konn lir soura Nas? La pou bizin al maktab aster. Parski sa bann soura la, si mo ena lakonviksion ek mo konpran de lakonpreansion ki mo pe dir, mo met lame lor mo latet, momem mo lir. Deziem, kisannla ki'nn dir ou ruqya, se zis kan, se pa, ayo, mo krwar kikenn inn met lizie lor mwa, ayo, kikenn met leker lor mwa. Douler latet, douler vant, ou pa fer ruqya? Fer, ser frer. Fer. Avan ou al rod Efferalgan, avan ou gagn drwa pran. Kan sa personn la ti vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulallah, afala natadawa? Ya Rasoulallah, eski nou pa bwar medsinn?" Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Bala ya Abdallah. Sertennman, ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa." Pena enn malad ki Allah desann lor later, exsepte desann so remed. Li ena so remed. Li ena so medsinn, li ena tou, alhamdulillah. Donk la montre nou ki li pa interdi. Me selman, kifer ou pa servi ruqya la, la? Kone persepsion ki mo'nn gagne, ruqya se kwa? Se kan enn kikenn inn touse, la si li pa kapav fer ruqya la limem li, li bizin al get enn kikenn. Ou'nn met ou dan lapenn. Okenn krwar. Alor so profet zame inn ansegn nou sa. Wi, ou ale, frer la explik ou, bon, kapav ou touse par zalouzi, parski bann sign ki ou pe done la, donk ou lir sa, ou lir sa, ou lir sa. Azordi, ou kone ki'nn ariv mwa, ser frer? Namaz mo pa fer. Kouver latet mo pa pou kouver. Mo ourni toultan lor mo zepol. Tou dezobeisans ki ena, mo pou partisipe. Donk, ed mwa pou tir sa lor mwa, me pa dir mwa fer bon aksion selman, hein. Si ena pou peye, mo pey ou. Ok? Me silvouple, pa al dir mwa lir Koran, pa dir mwa koumans fer namaz. Sa la non. Mo pey ou doub, net tir li enn kout. Ou pe badine bay. Konbien koumsa la? Pa gagn traka, ou bann la pe anrezistre pou mete la, dimoun la pou tann li tou la. Me sa ve dir non, hein. Parski Kan li pe krwar ki imam ena plis pouvwar ki Allah kapav tir seytan lor twa, to'nn fel. To'nn fel. Imam pou lir zis ayat Koran la li, pou fer li sorti. La ou la ki deside sa. Mo pa rod fer namaz azordi, ser frer. Mo pa rod kouver azordi. Mo le selman tir tou lor mwa. Vedir tir tou lespri ki ena lor mwa. Tomem to lespri. Sa kantite dezobeisans ki to ena dan to lavi la, be tomem kapav vinn koumsa aster. Parski fode pa nou bliye, parmi bann kiksoz ki ena dan djinn, se kwa? Se djinn li zis invizib. Me parmi bann kiksoz ki ena dan seytan, seytan li dan form djinn, invizib, e li dan form dimoun. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Surah Al-A'raf, "وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الجن والإنس." E koumsamem nou finn fer pou sak profet enn lennmi depi bann seytan, li dan form djinn ek li dan form dimoun. Donk, seytan li vinn dan de form, swa djinn, swa dimoun. Donk, kan nou get li dan sa fason la, ser frer, ser, premie, li dir, se bann ki pa demann pou fer ruqya lor zot. Deziem, li dir, "ولا يكتوون." Al-kawa vedir bann kiksoz, sa ki nou servi azordi, sa ki nou dir karo. Kawa, yakwi vedir. Kone alepok, kan enn kikenn ti pe gagn douler, li sof feray, answit li poz li lor plas ki li gagn douler la. Krwayan ki feray la ki tir sa douler la. Ofet, so konfians kot inn sorti la? Get premie la, konfians inn sort lor Allah, inn vinn lor kisannla? Lor imam. Deziem, konfians inn sort lor kwa? Konfians inn sort lor Allah, inn vinn lor feray. Trwaziem, li dir, "ولا يتطيرون." At-tayr vedir zwazo. Alepok, pou bann la pran enn desizion, zot larg enn zwazo. Swa li pran dan drwat, bon, swa li pran dan gos. Samem ki azordi nou apel li par la superstition. Vedir li bizin pa enn dimoun siperstisie. Ou pran li depi le 1er avril, ou vinn vandredi 13, ou vinn par sat ki'nn pas devan ou, ou vinn par laglas kraze. Sa, azordi, li pa koumsa azordi, ser frer. Azordi, la siperstision inn rant dan nou. Ayo, get gramatin, mo ti kone pou ariv sa. Depi gramatin, mo pe, ki to pe santi? Ena dimoun va dir, "Depi gramatin, mo pe santi pou ena kiksoz pou ariv mwa." Seytan pe zwe ar nou, ser frer. Seytan pe zwe ar nou. Pena personn ki konn lavenir exsepte Allah. Donk, pa les nou anbete, sirtou kouma nou dir, nou insan, sa kote maler la ki pli fatig nou, sa problem la. Donk, kouma enn maler, enn problem tous nou, nou pe krwar lakoz gramatin mo'nn trouv bay entel, lakoz dan lalinn, tel lalinn, oubien lakoz sa, fos. Pena okenn problem ki ariv nou exsepte par permision kisannla? Allah, ser frer. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "ما أصابك من مصيبة إلا بإذن الله." Pena okenn musibat ki ariv twa exsepte par la permision d'Allah. Donk sa, li bizin res paka, kouma nou dir, li bizin ankre dan nou leker. Pena nanye ki ariv nou exsepte par permision Allah. Answit, ser frer, ser, parmi bann kiksoz ki nou bizin kone, Allah subhanahu wa ta'ala finn met bann kiksoz pou protez nou. Finn mete. Parski insan, sa kiksoz ki apel maler, problem la, de natir li pa kontan. Ok, enn. Apre sak namaz, Allah subhanahu wa ta'ala, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam konsey nou pou lir Ayatul Kursi. E li dir nou, pena okenn maler ki pou tous sa dimoun la, exsepte lamor ki kapav travers Ayatul Kursi. Leres Ayatul Kursi la protez li ziska lot namaz. Ayatul Kursi, kan lir apre namaz, li protez ou ziska lot namaz. Ki kiksoz ki resi pas ladan? Zis lamor. Samem tou. Be mwa namaz mem mo pa fer. Kot mo pou lir Ayatul Kursi la aster? La, dizon, Meraj, on dirait, fini dres simiz enn tigit boner, tir pie debout tou, la ou trouv li perse asar. Li vini Esha, on dirait, pou ekoute Fazal si li plonze la, hein. Fazal si li plonze la, li. Li vinn ekout Meraj. On dirait li monte, li res lao mem. Li pa'nn redesann. Se larealite ki nou viv, sa. E ou pa fer program pou Meraj la, be, li, sa pou enn gran zour Meraj, kouma? Meraj ti pas aswar. Kouma to kapav dir enn gran zour, twa? Wi, ser frer, sa ki'nn ariv nou azordi. Donk, letan li pou get tousala, kan li al mazine kan dernie fwa li'nn fer namaz pou li lir Ayatul Kursi pou li gagn proteksion Allah, la ou bizin retourn bien dan archiv la. Deziem kiksoz ki amene, ser frer, ser, se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou lir apre Fajar ek apre Magrib. Bismillahilladhi, au nom d'Allah, par celui, la yadurru ma'a ismihi shay'un, pena okenn ditou ki pou tous mwa par so nom, fil ardi wala fis sama, ki li swa enn ditou lor dounia oubien dan lesiel, wa huwa as-sami'ul alim. E Allah li tann tou, li konn tou. Enn dimoun ki lir sa trwa fwa apre Magrib, trwa fwa apre Fajar, so lazourne proteze konpletman kan li lir apre Fajar, so lanwit proteze konpletman kan li lir sa apre Magrib. Li deza ena Ayatul Kursi la. Li deza ena enn. Kan ariv Fajar, Magrib ki ariv li, li double proteksion la. Li double proteksion la. Se tou, letan li rant dan lakaz, avan li tous so pwagne laport, li dir Bismillah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn dimoun ki dir Bismillah avan li ouver so laport e li fer salam, Shaitan vir ledo ale, dir pena mo plas dan sa lakaz la. Katriem, kan li sorti, li dir, Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wa la hawla wa la quwwata illa billah. Au nom d'Allah, mo plas mo konfians lor Allah. Pena okenn pouvwar, okenn lafors exsepte par Allah. Kan enn dimoun kit so lakaz, li dir sa, Shaitan dir, kot mo pou kapav avek enn dimoun ki Allah finn pran li sou so proteksion? Shaitan vir ledo ale. Si Shaitan pe ale, kisa ki pou kapav fer ou ditou la? Get dan proteksion la, ou'nn gete, ou dire bann mama tro protektris la la. Ou dire premie zanfan la, kouma ou dire tann enn tigit labriz la. Li met polo, li met kapision, li blok zanfan, li to kapav touf li. Non, non, atansion, li gagn li. Kone ki ou pe fer la? Dir li, li met so ti t-shirt, dir li, li pran zanfan la, li ser ar li, kouma kan li rant dan loto, tou li mont vid. Sa kalite proteze la la, be ou pa trouve Allah pe protez ou koumsa? Get tou sa bann dwa la. Sa zis kelke ki nou pe dir la. Zis kelke. Mo kit tou sa la pou mo al krwar lakor lalinn ki mo gagn sa problem la. Be oubien to proteksion pa ti pe marse. Mo kit tou sa la, mo ankor pe krwar ki lakor mo'nn trouv intel. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki ansegn nou, ser frer? Li dir nou koumsa, kouma to trouv lanouvel linn? Kouma to trouv lanouvel linn? Allahumma ahillahu alayna bil amni wal iman wal islam. O Allah, ahillahu, sa lalinn la la, al-hilal, hilal ve dir crescent, kan li koumans la. O Allah, sa lalinn la, sa nouvel linn la, fer li pas lor mwa bil amn, an tout sekirite. Wal iman, fer mo iman, mo krwayans reste. Wal islam, fer mwa pratik mo din. Wa salama, an pe. Wa tawfiq, e fer mwa gagn lagidans. At-tawfiq, se kwa, ser frer, ser? At-tawfiq, se parfwa ou pa trouve, ou dire, pa kone ki desizion pou pran. Ou dir, ale, ale fer sa. E twa ou gete, vremem, sa ti bizin fer. Pou enn dimoun pran sa desizion la, si li ena tawfiq, tou letan ki ariv sa anbigite la, Allah fer li pran bon desizion la. Sa ki apel at-tawfiq. Answit, nou dir ek lalinn la, Rabbuka wa Rabbuna Allah. To Rab ek mo Rab, se Allah. To Rab ek mo Rab, se Allah. Ser frer, ser, sak nouvel linn. Kone mwa osi mo vey lalinn, hein? Non, touzour mo dir, mo rapel ou. Mwa osi mo vey lalinn. Parski sak mo ariv 28 la la, mo fini koumans get direksion, mo pe dir ou pou Ramadan, hein? Zis sa sel ki mo veye mwa, lalinn Eid. Leres mwa, kouma dir, pena lalinn pou mwa. Pa mem lalinn Ramadan mo veye. Mo vey lalinn Eid. Ve dir kouma inn ariv 28, 29 Ramadan, kouma mo sot dan masjid, mo direksion Albion. Letan ou dir, sunnat sa non vey lalinn. Eh, mashallah. Li kone sunnat tou. Me selman li vey zis sa. Prosenn fwa ki li trouv lalinn, kan lalinn inn ariv lor 13, 14, 15, kot li pou gagn tan lir dwa la? Kot li pou gagn letan? Get tou sa proteksion la, ser frer, ser. Nou dir bien kelke Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. La, aster nou dir, malgre mo'nn fer tou sa la, mo touse par enn problem la. La, aster mo dir, aster la, aster la, aster la, sa dimoun la, li dir, "O Allah, to oule sa pou mwa, alor." Ki fer? Ki fer? La aster, mo dir, "O Allah, parski to ankor kontan mwa." Parski Allah donn difikilte enn dimoun ki li kontan. Kan mo'nn fer tou sa la, A se moman la, kan mo koumans rant dan problem, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sertennman bann ki gagn plis tes, se bann profet. Answit vinn bann ki zot iman for, bazan lor zot iman, Allah pou teste. Donk, si ou pe fer tousala, ou pe fer zefor pou res dan lobeisans Allah, wi, non? Donk, Allah pou teste ou, wi, non? Allah pou teste ou. La, fodre ou deza pe fer. Donk, parfwa nou poz kestion, kouma kone enn difikilte se enn tes, oubien enn difikilte se enn mwayin ki Allah pe trap mwa? Parski mo'nn deza dir ou, letan ou dire sa frer la tom malad, akoz ou kone, mo'nn deza gagn problem ar li, li bon, Allah pe koumans trap li inpe lor dunya mem. Me si mo prop fami ki'nn gagn problem, eta pran pasians, Allah kontan twa, hein? Lakoz li mo fami. Ou dire, tou depann lor mwa la. Si li bien ar mwa, Allah pe pirifie li, si li deza gagn lager ar mwa, Allah pe trap li. Oh, Allah inn aret deside aster. Twa ki pou gete dan ki ran to pou met li. Ofet, ser frer, ser, si ou kone ou personelman, o fon de ou, ou kone ou pa rat ou namaz, ou fer ou zefor, ou fer tousa. Letan tous ou avek enn problem, Allah inn oule enn dibien pou ou. Kan sa problem ki'nn tous ou la, permet ou pou rapros plis avek Allah. La ou kone, Allah oule dibien pou mwa. Konbien parmi nou kouma touse par enn problem, malgre so lom, malgre ki difikilte li, sa li pa pran namaz selman, li pa pran namaz, li. Li kontign fer so namaz. So latet dan difikilte la, li, me selman so namaz ki arive. Sa pa rate, sa, ser frer. Li kontign vini, li. Sa ou kone Allah oule dibien pou li. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, enn dimoun ki dan difikilte, li kontign fer so namaz, li absoliman, kouma dir, li fer hijra avek mwa. Enn dimoun ki dan difikilte, li kontign fer namaz, li absoliman, kouma dir, li fer hijra avek mwa, vedir avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kone fer hijra avek li la, ki ou dir dormi aswar la? Pa kone ki ler bann la kapav vini touy ou la. Ou met sa koumsa, ou pa kapav fer hijra avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fini fer hijra enn sel fwa sa. Donk, ou anvi konn sa gou la, kan ou dan difikilte, kan ou dan problem, kan ou dir latet pe fer, fer tou namaz. Get sa konba la kouma vini. Dan namaz la, la, al imazine, vedir ki rekonpans pe atann ou. Kan ou fer tou sa bann zefor la, de la ou dir, Allah pe oule pirifie mwa alor. Ser frer, ser, ena dimoun, ena dimoun lor sa later la, sitan Allah kontan zot, Allah subhanahu wa ta'ala inn gard enn plas elve pou zot dan Jannah. Me selman sa dimoun la, li pa fer sa kantite bon la pou ariv laba. Li pa fer sa kantite bon la. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer, li donn li difikilte. Dan li pran pasians dan sa difikilte la, ki li fer aster? Se ki li donn sa daraja la. Se pou sa ki nou pou trouv dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab." Li pou donn bann ki pran pasians zot rekonpans san ki li konte. Donk, avek enn sel difikilte, li pena pou rann kont personn, li net mont daraja enn sel kout. Sa Allah sa. Parski li pe anvi ou ariv dan 99 dan Jannah la. Be nou avek nou ti mankman, on dire, lor 10, 20 nou pe zwe. Pou li mont sa enn sel kout ki li fer, ser frer, li net fer ou touse par enn problem. Letan ou pran pasians ladan, ou pran pasians ladan, anmemtan ki li pe fer, li ogmant daraja la. Donk, kan enn dimoun li deza pe viv dan lobeisans, li trouv li pe touse par enn maler, kone Allah pe oule ogmant daraja. Trwaziem, ser frer, ser, kan ou trouv ou dan sa kategori la, letan ou trouv ou kontign gagn difikilte, kapav ena kiksoz ki ou pe fer ki apel pese. Ou pa pe kone sa enn pese. Konbien kiksoz nou fer dan lavi, nou pa ti kone sa kalite grav la sa. Donk, pou Allah tir sa lor nou kont, pou ki nou pa bizin rann li sa zour Qiyama. Ki li fer nou? Fer nou fini pas dan difikilte dan dunya. Li net tous nou par enn maler dan dunya ki fer. Parski to pa pe kone. Fodre enn zour mwa al ekout enn frer. Mwa al ekout enn frer lor YouTube, dan enn masjid, mwa al ekout. Ki sa pese sa? Be mo pe fer sa mwa. Mo pa mem kone, ser frer. Konbien dimoun koumsa? Mo pa mem kone sa ki mo pe fer la, sa se enn pese. Kouma a sak fwa nou amenn lexanp ki fer, parski boukou frer, boukou ser finn tom ladan, ena mem ki travay ladan. Me selman zame zot ti kone, pa zordi mwa ki amenn sa, non. Se nek avan, par lord Allah, bann frer ki vinn avan, kan koumans fer kozri dan Moris, kan inn koumans dir, lerla ki zot al rann zot kont. Nou pran li lor enn bizoutie. Enn bizoutie ki vande bizou, mazorite bizou se kwa? Lor. Kone lor pa gagn drwa vann kredi? Lor pa gagn drwa vann kredi. Kouma ena lor dan enn kiksoz, ou oblize pey li cash. E letan ou get bizoutie la, li konn mwa. Li kone mwa pou kapav pey sa enn sel kout. Ah, mo sal li kot mwa, ale, ale, mo donn twa fasilite. Pa fer, to donn mwa enn trans sa semenn la, apre lafin di mwa, apre pou to ranbours tou, korek twa. Mo pou gard to resi bien. Avek bon ker, li pe fer sa la, wi, non? Pena okenn rankinn, pena, on dirait, pou plonz li dan nanye la. Me selman sa dealing la, sa dealing la, gagn drwa dan din? Pa gagn drwa, parski pa gagn drwa vann lor an kredi. Konbien frer inn fer sa? Konbien ser inn fer sa? Donk, letan ou get mwa, mo enn bizoutie, oubien mo'nn aste bizou konbien tan, touletan mo'nn deal koumsa. Donk, pou tir sa lor mo kont, Allah subhanahu wa ta'ala ki fer. Parski ou kone, letan mwa, mo fer mo zefor, tan ki mo sinser, Allah pou pirifie mwa, li. Allah pou pirifie mwa. E enn de bann fason ki li pirifie mwa, se kwa? Se li fer mwa tous dan, par problem la. Li ala, li efas sa bann. Donk, kouma nou finn dir, ser frer, ser, kan enn dimoun li kone li pe fer so zefor, apartir de la, malgre sa li gagn difikilte, wi, la Allah kontan mwa, Allah pirifie mwa, Allah pe ogmant mo daraja. Me et sir, pena okenn problem, pena okenn koinsidans, pena malsans, lakoz tel lalinn, lakoz tel evennman. Non, ser frer. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki desid tou. Kouma nou finn dir, sa se ti enn rapel, ser frer, ser, lor, zis lor, nou pa dir lakoz 1 avril, me selman lor evennman ki vinn avek nou. E pou nou termine pou azordi, inshallah, nou pran enn ti bout lor sa ki pe atann nou lot semenn. Sa ki pou avek nou, inshallah, lot semenn, ser frer, ser, se samdi. Ofet, samdi, an arab, nou dir li as-sabt. Ki vedir as-sabt? Ou pa fek dir samdi, samdi, sabt? Non, non. As-sabt vedir koupir, enn koupe. Li finn gagn so nom samdi, lakoz bann Zwif, se enn zour ki zot koupe avek travay, zot pran sa zour la repo. Lakoz sa apel li sabt. Ou dir yawmous sabt. Yawmous sabt vedir samdi. E pou nou, Jumma. Pou kretien, se dimans. Donk, pou bann Zwif kote, se samdi. Pou zot, samdi, se kwa? Pena travay, pena nanye pou fer, konze samdi. Samem ki zot dir saba, as-sabt. Koupir la kot vini alor? Koupir la, se ki dan zot mem. Zot mem, zot met li koumsi sa zour la nou pa pou travay, nou pa pou fer nanye. Ok. Be si to pa pou travay, to pa pou fer nanye, to pa lapes sa zour la alor. To pa lapes sa zour la. Wi, pa enn problem sa. Non. Sa ki kontrol pwason? Minister Lapes? Parski 6 mwa gagn drwa lapes lasenn, 6 mwa pa gagn drwa, li kontrol sa la. Rab la kote? Rab la se Allah. Kone ki li fer, ser frer? Li fer bann pwason la manz zis dan samdi. Li fer bann pwason la, li fer enn fason ki, on dirait, parfwa ou mem kan ou al lamer, pa trouv pwason sote la, li fer sa bann la dan samdi. E bann la, zot dir samdi ki zot pou fer zot? Pa pou lapes. Parski se zour koupir pou zot. Nou konn listwar, alhamdulillah. Nou dir bien, zis nou pe donn rapel pou lot semenn, inshallah, nou rant aprofondi ladan. Ser frer, ser, se lamem ki zot koumans fer trik. Zot vini, zot met lakaz pwason vandredi swar. Answit, dimans gramatin, zot tir li, zot dir zot pa'nn lapes samdi. Get sa trik ki zot servi la. Zot, zot pe krwar zot ena rezon. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala konn zot lintansion. Ser frer, ser, se sa bann la mem ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot vinn dan form zako. فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Ou pou gagn sa dan Souratul Baqara, ayat 68, 69, 70. Se sa ki pou avek nou lot semenn. Fini al lakaz, al lakaz, inshallah, ou lir li, koumans rod li, pa trouv nanye de sokan ladan, parski Allah ena kapasite lor tou kiksoz pou montre nou fer tou, me pa zwe avek lalwa Allah. Kone azordi tro fasil sa. Kan inn fer enn kiksoz haram, ou trouv frer la vini. Non, kone, wi. Anfet, pa haram sa, li makrouh. Konbien dimoun zwe ar bann kiksoz la? Sa ki avek nou, inshallah, lot semenn, ser frer, ser, kan bann Zwif finn zwe avek lalwa Allah, ki konsekans zot finn gagne. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.